Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца Лохтин стадионе кхидӀа ловзуш играш ду. РВК кӀай духар дуьйнаш Тевзан команда ю. Так, аьтту агӀор барз духар дуьйнаш Хотничара. Ильяс! Молодец! Дика вара! يا، يا، حسين، حسين! محمد، محمد، ويسر، ويسر، عيال. Собрать де, кӀентий, собрать де, гӀарчӀа, до конца, кӀентий. Салам алейкум, чё? Ай, Дэвис, сундела, Дэвис! Нормально, нормально. Защита латтайча, чё болча, гӀайгӀа ма еш. Эли. Сала! Сала! О, Сала! Давай, давай, Ильяс, давай! Акбар! Какой бюрк, балери? Муслим! ТӀехила, тӀехила, брат, тума дац, тӀехила. 1-0. Хьелдаш ма валайте, так паргӀат чу, хьо сайн ларвайша, так. Всё, всё, я. Хорош, Хасан, так. Двигаться, двигаться, Хьажи, центр. Даккха ворош ма дачуш бовсар. ЧугӀел, чугӀел, Муслим, чугӀел, полный, чугӀел. Оцу хьалха шен игра ду, пас луш дика левзира оцу ду. Пас луш ма бацара. ХӀан, дӀаяхал и. Давай, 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 давай. Ой, Илья, до конца, ладно. Илес, кӀад ма ло, Илес, кӀад ма ло, сохранить бе ницкъ. Левый есть! Чу ваца! ТӀехил, тӀехил, плотно, тӀехил, хьели. Пожёстче, пожёстче, Али. Хорош. Ага, хӀинца бош, ловш. Ещё раз, хьели. Игра, душа. Того, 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 прессинг. ТӀехил, тӀехил, Салам, ма верзай, а. Опа. Далоз, далоз. Далоз, далоз, далоз! Расслабиться ма де, кӀанти! Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Я, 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 я. Шимон, Шимон, дӀатас, дӀатас, я. ДӀайгӀайта, ворд, дӀайгӀайта, дӀайоьдучула. Хорош. Дика, дика, Хусей, ва хилла, Хусей. Ва, ва, Хусей, хӀун деза цига? Хьавадла, хьавадла, хьавадла. О, де, дӀалуа, де, цай, дӀалуа. Защита, Аюб, халас! Хорош, Мансур! Молодец, Мансур! Молодец! Мансур, ай, ахсан ловш! Хамада, подсказ, я так, лохту. По местам, давай! Левый есть! Правый фланг! Удар, я левый! Метр разница. Хьалаца игрокаш кхано дохко дуьйлур ду шу. Вай цхьа Ӏеткъар долу ма ца, гӀалцӀа игрокаш хьалаца, лево дика туху шуна, Хьусей. Лево, лево! Разбор есть, Алла, эй, одержишь! Молодец, Шипирк, чё? ДӀатеттина, дӀалоьцу. Как надо. По игрокам, по игрокам берём. Стоишь, ложись. Разворот. Ловзийша, кӀентий, до конца, ловзийша! Ловзийша до конца! По воротам бей! Ну, Салах, до конца! Хай! Молодец, Мансур, хьала теперь! 1-0. Семей Аюб 4, 1-0. لا إله إلا الله رسول الله. Ай, нормально, душу, нормально, душу. Ай, да, да, первый тайм, я. Давай, это, это, что, по-любому твои игры. Вау, хаза игра дара, чам баьхкира. Давай, Краяш, давай! Лево, дай, лево! Центр, не спим! Эле. Эле, Малоза, эле. Девзин. Эбе уду. Вадал защит, вахил, дал, дал. Ильяс, вода, Ильяс, Ильяс, вода, тебя! 1-1. Хотта волчу туьй. Самый сильный вратарь. Вай кхин масийтта волуш хьажал до, кхин кхойтта волуш. Стадион самый мощный вратарь, да. Ой, тюбо, да, да. О, хӀинца это вот, бю поддерживается там. Хиш, шуеш, хӀу кхоллаш. ДӀагӀел, дӀагӀел, Ӏели! Айоба, дӀагӀел, Златан! До конца, Сала, до конца! Давай! Молодец! Так, 2-1, да? Дурю, дурю. ДӀагӀел, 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 Златан, дӀагӀел. Защита ещё, кӀентий, расслабить ма де! Расслабить ма е защита! Зовз, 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 ма е расслабить! Ма де, айна, гӀайш, зовз, зовз! Пенальти. А? Пенальти, а? Пенальти ма яц? Ара, и пенальти хуьлу. Саладикар, молодец!